Phi leh. Ei, phi ka yi phi? Nga ka yi ka, tang nga nong. Ari. Cho! Sanpon. Bru yo ni u psiah jong i bru. Phim toh ka diah i. Ka diah i phi. Yo sar ka bru mo ai kiat ka chu yo chu psiah. Bakla i Sanpon, ymtoh yong i ni yung, han pa ya wa bakla i. Pun, pun, ai nga na chong na. Reng ne. Oh, da wala pe. Ari kini ki khon tang uniform pu em luid, chon la ma Jimmy. I lem em luid uniform i phi. Sanpon, le lai. Diah, nga da kynmoo, ni yung toh yong i ni. Kynmoo mi diah por chong stlut ni. Aste Sanpon, nga la kynmoo le ri ya. Katu jan ka diah i, len lai. Ah, toh hi, phi phi Sanpon. Yu pynsñiawthooh biang i ka. Hei phi toh i nong ka diah yong i. Diah i phi katæ ngam em phi um em para. Chawan ka bei u pa phi. Khut hi ni nong, yow ya klam. Pa. Ile i thoh phi. Ma phi phi. Nga wi nga, nga tre yung hei nong em kam phi. Tom rim, tom rim, pa i ni. Aha, kamo pa i ni, mto kan ni doro. Ong phi ma, phi tre yung hei ni. Nga kamo bha o ma, yong i ni yung toh yong phi. O ma, nga la kamo yo. Kena. Nga jani em kam phi ne, han phi ai tæ. Hait kena ke. Nga la pha sa snem la chong ai ni. Pu em wan nga pling nga, nang du phi da ni. Mi. Nga kwah wi bha la lua. Hachwa wow yoh ya ka sngi u bnai, na yurum yukrum bei syndong wei lana. Ha i ki khon dir khai wei kmen, na dang khian dang lung ha iwa chem. Hachwa wow yoh ya ka sngi u bnai, na yurum yukrum bei syndong wei lana. Ha i ki khon dir khai wei kmen, na duk dang khian dang lung ha iwa chem. Kynmo wa ki ya kitu waroh, ya na ya de lana i da pyntoh. Dei mynsiem wa kmen, dei mynsiem wa wa-ai, ya i ki khon ha sla pyrthai. Kynmo wa ki ya kitu waroh, pyn ka yung ka sem wa dap dei maya. Wam ha sawan wa man i kam ni paya. Du ha chiteng por wow do i ye maya. Chla i mynsiem hawa chirup wa phi bei pa. Pho pyn ka yung ka sem wa dap dei maya. Wam ha sawan wa man i kam ni paya. Du ha chiteng por wow do i ye maya. Yow luti chi se ka sngi, daw poi ha i, kawa chit wa chi, kawa ba luti. Jari hok, wym yap sep a i, i bha i bynta, wa da pynkham ha i, wa da pynkham ha i. O kong. Ha, nga mut da jan rukhar i dut ma. Kong mut kuli phi em yung wai phi mo, wa lait. Ye, ye. Ye, ye phi. Neitæ, pyn ar ngut phi sa mo kaman. Ha, nga u dia. Tæ, i krum phi ya tæ. U lai class u dia chini, to nai ni pass u. I yoh ka bei u pa phi kreh. Nga su kreh, kreh mla, kat mem bei mem pa, sa i prap yu. Mem yung re ya phi dong. Tæ, ye le pyrchang to su bui boi dang yoh phi. Ma. Ta man tæ kong, ma. Ha. O kong, em yung wai phi. Kong, em yung wai phi. Hei, tæ kammon yaleh katu? Tæ boss, kreh stom bai ka, haw ym yoh leh kammon boss. Ta, am don jigar man pyrkhat ani. Tæ boss na chiklo ra yoh, tangwa tu khap bru tæ. Du semen dem yoh lad o. Mai da yoh mi kam tæ leh da mi u phone. Rem number mi i ma. Ja ja im phær. Daw poi por. Ham teng sar. Tangwa em kam u em i im sien ya krehlang. Kynmo. Mynhoi ko ran den phi. Khnang wa i kam i jam yow lai bait. Yes, boss. Sanpun. O sket nga mynta toh ka last day u subai skur ra. Ya pisa ma e nga. O ste dia. Nin ong chim le mem tu mling. Toh wa la Shillong nin. Chibet man da chwa la class mi da. Wan na thaw kreh o. Sanpun, Nga skhet ma lai class o de step. Hoi no, ang yow lai rap khih lang phi sngi. Che dia, e dong ha le u kreh. Ye ya, tæ me pyndep chwa jingpuræ yong me tæ, mane yoh khih yoh kreh me tæ. Suk ye i no. Tæ tæ, karbang no Sanpun. Nga pathan, mut wa chem jing ya phi, semen semen phi u kreh. Um phiar dia. De de la pyn inja injhur sngi nga lai kreh. To Sanpun. Sanpun. Eh, Sanpun. Ho, da poi me? Em tæ nga tu poisa, wa da slem class o. Tæ chim me tæ kani poisa kawa tam me thied kot mo? Tam me tæ Sanpun, nga so la ya. Ha, mo. Ta. Ileh, tla mi. Oh, toh phi kong. Map ma. Map ma mi. Hiar chwa mi ni. Chesh. Put, khlem akor. Jok ke phi kong pai. Kaman siam ya me, siam bha chrang ma nyong. Toh i ko do u duk ka, wat ki mla ka chnong yong phi da ka ngai ka sa. Ileh du sngi ka ra phone si pha pha. Nu cha? To yu krum u kumo ye wa ra dep. Tip ngam ju yoh miss call, ju yoh message ha phone yong nga. Ong phom ju yoh miss call ba phone yong pha. Ngai ni dhi nai dem khen kna re pha. La ngait lam ngait mi la. Ngan ai tem em thaw de swi lait na me. To doi pha ya, Paramananda le sñiaw ka u chrai pha. Ai, sewan itu. Oh, katai de gari pynlong le lai ha tai le. Ade, dang thin ma. Ap, siap, siap. I ka chong ka ini khmat ne boys uin ko. Tedi mi tedi pha chong pha. Le, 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 pha chong ini la. Ne wan ni wan phi ne? Mem wan thu ka ni nong. Oh, i ta am ka ni. Ka chan nong. Ada, me u ru na, so bang a. Ba changa da, khi ka 10 lak, 20 lak chi sngi le. Manam yoh ka chance tæ. Msna em kam ne man bru ka, byrthai. Phi nai wan chnong phi ma? Nga na ka jat blang kong. Tang katni em de chong chitai. Bono sa chi bri war be katni. Phi ym pu em kurim phi sa? Ym pu em ste kong. Maru ong kam tæ le. Ri ki phaw lak phi ka le, yoh kan thar ka. Le pait me. Sngem ni re ni. Le me ne, jan sa mi wir. Ala ni hiar le. Chong me, le u hiar hi ni. Ngam nang la kjan. Wei um yoh yoh local hi sa ni. To nong ong ko, le u nang pli lai kjan. Tang ko local mem. Tæ, de lai. To wa ong ong. No money, no love mo. Pha nga tu, da mi dak. Kam tun se suk jai ne. Oh, Fida. Lai class phi? Phi sa? Ado, nga para class phi, Sanmi. Ileh, ym kynmoo de phi nga mo? Oh, skhet ym kynmoo. Le nong lai lang i? Eh, phi phi dang lai, dang wan hi tu driver. Daw lai booh hi nga. Mai, le lai lang nga le, dang lai u phi u li booh. Mo, tieñ phi mo? Do, le tieñ o. Pim tæ wei dang yoh slem hi tu driver. Aw, skhet ni weh, phi lai Shillong wa mynstep ne? Shillong? Wa klam kyndeh ma klam sken ma ya. Ile me kam jooh thok me tæ na. Tangwa u la lang wa ka yung. La kam tæ tat la me tæ. Kam yut ka mem ne. Le yut ka me, me sñiaw ka um em. Mane wa he. Tip se phi. Yoh tæ yoh bai ka yung. Tangwa se wi le swiu lai toh wa. Ande pan poisa na ka pe u pa yung. Wei wa rap bun hi e ki. Ni wa he skhiat tat, em wit ka sngi wa yoh sñiaw bha ne, le wa em ni yam pyrkhat. Aste yoh sñiaw si bai. Yow yoh ka pyrkhat, yow yoh i du e nong. Chech me pyrkhat kam yei tæ. Pyrthai ka ni pyrthai enjoy. Me kai tæ dang tim pyrkhat. Ye tæ tæ, ya per nong lak. I ki em bei em pa. Oh, em bei em pa rim se. I le de slem khalat ki. Ha, na du dang khian e. Yi tæ u pla skur mi. U Sanpun o. Sanpun mi ngam tæ yi kre o. Sanpun kre mistri o. Ka dei mistri sang tæ to yom nong kam sula. Chi kiliang ar kiliang. Oste, na du u sang yu me mi ju chi ju dang sula nam. Sanpun warap kap na waroh yong. Tæ Sanpun le yu sar tæ dang man yong rim bañ de. Oste. Le de pan phi le. Ju eu. Ei, ei, chan mi, chan mi, ei. Ei. Tai wa he tæ ne se ne yoh ku ki tæ. Kam wa yoh ko tæ. Tæ ko yoh. Thal kam tæ nong. Mrap bana ni ko. Pi mi tæ ne lo. Ngani ni la ya. Oto, pi mi tæ. Chan mi. Ai, lo, u yoh bei yoh pa, sñiaw su e. Nga la, da yoh ai da ka bei yoh pa ta, man hi kam ni. Ka mas khian. Ka ri tui me ya, ni samar la na, i pynbi.